Nyob zoo, nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus yom, tshwj xeeb yog kuv cov phooj cov ywg uas niaj hnub txhawb nqa kuv thiab. Hnub no ces wb yuav nqa tus qaib no mus rau uas tus no ib tug nkauj qaib dub na yom, tsis tau nteg ib zaug qai li na, thawj zaug yog ib tug hluas nkauj qaib. Ces wb muaj ib tug uas yog dab tsi, niam ntxawm, niam ntxawm yog uas wb yawm txiv tus kwv tus poj niam na yom, ces nkawd sib nrauj lawm na yom, nkawd twb sib nrauj ces nws txom txom nyem li na. Nws txom txom nyem ces nws uas thaum nkawd tsis tau sib nrauj ces muaj ib tug me nyuam rau hauv plab na yom, ces thaum nkawd sib nrauj lawm ces zaum no yug tau los twb tsis tau puv hli na yom, ces nws ho tsis muaj dab tsi noj thiab nws txom txom nyem kawg nkaus li. Nws niam nws txiv los kuj yog cov uas tsis tau los coj kev cai tshiab thiab ces lawv kuj uas pab tsis tau raws li lub siab xav thiab yom, ces nkawd mas nkawd sib nrauj tab sis nws tsis muaj chaw nyob ces rau qhov nej yeej paub tias cov uas tseem coj kev cai qub na ces thaum yug me nyuam ces mus ua ib zaug neej thaum yug me nyuam ces rov qab los thaij poob pum, rov qab los tsev ces rov qab nrauj rov qab los rau hauv niam hauv txiv ces thaum yug me nyuam lawv tsis pub yug hauv tsev na yom, ces nws rov qab los nyob nws lub tsev qub. Tiag tiag mas nkawd sib nrauj na yom, tab sis nws tsis muaj chaw nyob ces rov qab los nyob hauv lub tsev hauv na yom, ces nws kuj txom txom nyem tsis muaj qaib noj thiab, nyuam qhuav yug tau tus me nyuam li 10 tawm hnub no xwb na, ces wb kuj xav tias wb tsis muaj nyiaj muab rau nws tab sis wb yuav nqa tus qaib, tus nkauj qaib dub no mus pub rau nws noj nyob nruab hlis no na. Ces wb twb xav xav ob peb hnub tab sis hnub no ces wb nyuam qhuav nqa tau mus. Ces tus no ib tug nkauj qaib dub uas rog rog tas zog thiab lub ib los tiag tiag mas lawv cov, lawv nyiam tus qaib uas nws tsis ntsaum ib thiab dub txha no, dub txha no. Tus no yog ib tug uas wb saib zoo nkauj tshaj plaws ntawm ib cov qaib na, ces thiaj xav tias wb yuav nqa mus pub rau nws no na. Mam coj nej mus saib seb nws ho puas kam wb thaij thiab. Kam no ces wb ho tsom kom nej pom nws thiab na. Muab nyem kiag coj pab li no nrov mas. Mus saib seb nws puas nyob na, tej zaum nws yeej nyob tsev rau qhov nws tsis tau puv hli na. Ces coj nws mus saib seb nws ho puas nyob tsev, muab nyob tsev mam li cev rau nws na. Yog qhov me me xwb, nej cov phooj ywg ho txhob ntaus nqi li cas, tiag tiag mas yuav tau muab ntau tshaj no na, tab sis ob peb hnub no ib co qaib ces ob peb hnub ko nws mus muaj khaub thuas no ces wb muab tua noj ces tag thiab na, ces tshuav ob peb tug ces thiaj xav tias wb yuav tsum xaiv tus zoo nkauj no coj mus yom. Muab nyem kiag caj dab ces tsis quaj. Cov phooj ywg lub tsev. Ib pob pom muab thauj lawm nrog ntej. Lab kiag. Nyob tsev. Tib nyob tsev. Mus kiag. Tawm tuaj, wb muab ib qho ib tug qaib rau no. Wb tseg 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 los thov koj ob peb tug coob coob nkaus tab lawm muab, wb pub pub tshuaj zoo ob peb tug tawm tawm no. Tsis txaj muag ces ib hais tsim nyog twb muab ntau tus tab twb tsis muaj ces wb cov qaib yog tuav tus no zoo nkauj lub ib hab txha zoo nkauj thiab. Muab rau me me twb tsis muaj dab tsi noj ces lawv muab. Kuv tsis muaj dab tsi li os. Tsis muaj ces kuv hais tus hluas txwv tias mej tshuav ces mej qee noj. Ces kuv hais tus txiv los tsis muaj nyiaj rau kuv ces kuv nyuaj siab. Tsis quaj kav liam, tsis quaj. Tus txom nyem twb tsis pab, txawm siab ntshaw li. Wb yeej xav tias wb yuav muab lawm tab wb tsis khoom li, wb pheej muab tso ces wb txhom tsis tau ces tag kis no wb txim txhom tuaj rau koj ib pliag. Tias koj nyuag thov zoo koj muab ua li no. Tsis tau los tsis kub hmoov rau mej. Cas kuv ua li kws kuv hais thaum ub ces zoo nkaus tias tsis txom no los kuv tsis txom luag twg, nim no ces tau muag tub no ces zoo nkaus ib qho txom los peb qho txom li, kuv hais nim los tsis muaj li ho, kuv hais ntxhov tub los tub hais los tsis muaj li ces kuv twb tsis pom qab hais li. Kuv nrhiav tej tug no mas. Kuv kuj nrhiav tej tug heev, nrhiav los tej tug kuv yog nyob hauv no ces yuav los zaub noj xwb, yog tsis los ces yus kuj tsis pom qab nyob puv li. Neb muaj mov noj yog? Mov niam puab txiv nqa tuaj li hab xwb, puab nqa tuaj kuv noj noj. Yog tej zaub no mas ua li peb hais, kuv yog yuav tu los tej cej no, yog tu tsis los ces tsis los noj li hab les. Koj coj mus khwb ib chim ces koj tua kuv muab ua. Neb tus nyuag los tsawg hli? Tsis tau puv hli. Los tsawg hnub? Ntshe los 14 los ua cas xwb ces hnub kws wb mus nram Mus Theeb ko, hnub ntawd hnub thwv haib xwb, thwv haib mas thwv npe, thwv npe peb sij ko yug xwb mas, yog qhov thwv haib nag xwb ntshe. 14 15 xwb. 14 15 hnub. Koj mas qhov txug nrab xwb. Qhov txug nrab xwb ne, yog tsis tau puv li os, tseem nyob qhov ntev. Neb twb tsis tis npe los yuav tis npe ha? Ntshe yuav tis thiab ces yog yuav tis, yuav tis thiab mas yus li pom qab mus ua ntaub ua ntawv li. Tsis tis mas tsis pom qab ua ntaub ua ntawv li. Twb tsis pom qab tis ces yuav hu li cas li. Mas ntshe loj mas ntshe mam tis puv hli ntshe loj. Yog ntshe loj muaj tej qhov noj no ces tag, los ces ua yam puaj cia li tis ke xwb. Yog zoo dua ces yog yus muaj, yus muaj yuav noj ib nyuag hab tso kuv cov nyuag txhob tu siab hab. Npaj los cas no thiaj li xwb, ib yam puab ib co muaj niam muaj txiv los puab tau tsis npaj, npaj los no zoo tag tsis los no kev thiaj xwb. Koj coj mus khwb, coj mus khwb ib chim os. Ua cas koj mam li, tus koj ib tug nkauj qaib no tsis tau los koj lawm. Tus no ces yog nkauj qaib xwb, thov Vajtswv foom koob hmoov rau neb. Tsis cas li. Koj coj mus cia. Ne tsoom phooj ywg, no ib tug niam ntxawm yeej nkawd lub tsev lub no na, lub tsev lub no nyob deb zog pom lub tsev lub no, lub no lub tsev no ua tau li rau xya lub xyoo na yom, tab sis nim no ces nws rov qab los nyob. Tiag tiag mas yuav sib nrauj lawm mas yuav tau mus nrad tab sis nrad tsis muaj chaw nyob ces nws thiaj rov qab los nyob rau ntawm no. Ob tug tus nyuag tuaj ib saib. Wb cum tub. Cum seb luaj twg. Zoo nkaus hli, zoo nkaus ci hos. Zoo nkaus puab na. Tus no me tub. Lub txaj no. Muab puas lus tom no kuv hnov khaub dua. Hnub ntuj ces muab ntim cov hnav, tub tsis muaj nyiaj yuav ntim li. Hnub ob hnub kuv mus kuv yuav los ob pob tub tag ces. Ntuj qos tsuav tiag, twb muab xav tsuav no ntau ntau es li suv. Tuaj xav. Tau nqa tsis tuaj xav. Tsis muaj dab tsi li. Qhov zoo. Noj dawb. Ces pais, pais ntawm thaj. Sib cav li. Ntawd na, sib ntsib dua, sib ntsib dua. Hnub no pais ua teb lawm. Cov koj tsi? Cov no peb cov ib suab, cov suab pab hais muab plab khov. Ces pais, ua kev tshais noj mus ua teb, kuv rau ua teb. Ntawd na, sib ntsib dua. Wb lub tsev nyob puag saum no. Pais sib ntsib dua. Kom sawv daws ntsib txoj kev noj qab nyob zoo na. Txawm muab tau ua dog dig, thaij tau ua dog dig xwb los sawv daws zam lub txim pub. Peb mam sib ntsib dua rau lwm lub sij hawm na. Es sawv daws pom no los ho pab hlub tshua txog nws thiab yom. Nws txom nyem kawg nkaus li yom, nws tus txiv tsis los saib thiab ces nws nyob ib leeg li ntawd xwb. Ces kuj yog ib qho txaus txaus hlub tas zog thiab. Ces peb mam sib ntsib dua na, sawv daws nyob zoo.